lasi longri longpat akisung khai akisung alam ta nitum chethan chemum lo lasi alangli jong ala ele tum jong si lahai ason tinta kim mang ason pleng ji bute nitum ruling long dodun vek nang ji pusi el tum chini pa me si netum rong rup rong ta chingki chingwai pa si netum ephl si bangke un elo athema alangli tum ke claim ke dam along ke alangli one man army ancho jai ka thar inuvet alangli IAS officer to retire la penle per the ke chuni kali penke etum dead longri cherai komba hempre ke longi kali athema people lo plate non alangli CM sar ke doan song doan organization doan leaders an phangke pangrum pet si alangli jalin pa mesi claim pa mesi etum penangana sona kam bange thek pon longbom lo ke bang jieta etum ning chethe penke lahai ason tin stame ning mane ason penang kapa plengi phansi netum alangli long lang so se netum jakkong horang ki piduni phansi netum alangli long si mane netum cheto pet lo penke ke bang jiang ni tame netum ke non itum awareness program dambom laso awareness program bangke next second phase along ne tum lang so se armu APHLC pen ke congress na akapre ka party pen chi open si ne tum BJP ye tum non kachari bom Narendra Modi ake hai kachari BJP a party la pen ke tum state government along Dr. Hemanta Biswa Sharma la pen dak etum CM sar tulam ronghang kachari pen ke dak district president general secretary vice president tumta pini tum chethan chimum lo lase kewang ji ani bangke alang le tumta etumpan cherap cheto dunpo aban akimi chipupe pen klamra petna jakong horang bidi sure chipi chipe choi pen le etum det longrita cherai kom nang la pen ke hemprek akam hemprek ta hangbom nang posi development asonan tame etum hangbom nang choden dumbom nang posi pini anita etum laso BJP ahem lo etum maikang nibang lahelo lase kedam tangke etum ene ci resign pensi nitum joining lo stame officially nitum a group pen an bangke nitum dak district president secretary vice president secretary pen bangke nitum chipichini chethek bangke officially claim ke derlo la se pini ani bang la so program ke deng pasi nitum dakan wanglo la se choropar la se longri longpat akisung khai akisung alam ta nitum chethan chemum lo la se alangli jong ala ele tum jong si lahai ason tinta kim mang ason pleng ji bute nitum ruling long dodun vek nang ji pusi el tum chini pa me si netum rong rup rong ta chingki chingwai pa si netum APHL si bangke un elo athema alangli tum ke claim ke dam along ke alangli one man army ancho jai ka thar inuvet alangli IAS officer to retire la penle per the ke chuni kali penke etum dead longri cherai komba hempre ke longi kali athema people lo plate non alangli CM sar ke doan song doan organization doan leaders an phangke pangrum pet si